Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai bunda, sahabat semua. Ini di tempat aku lagi hujan nih. Musim penghujan seperti ini ya. Sebagian orang atau bahkan mungkin banyak ya, ada yang menderita flu, batuk pilek ya. Ya seperti yang saya rasakan ini ya, yang lagi batuk flu, batuk pilek. Nah, untuk itu aku mau sharing ya obat herbal untuk menanggulangi flu batuk ya. Dan aku sudah coba beberapa kali ya, alhamdulillah, insya Allah bismillah itu manjur sekali untuk mengatasi flu batuk ya, dengan efek dari cuaca dingin seperti ini ya. Penasaran apa itu ramuan herbalnya? Ayo ikuti terus video aku. Nah, ini adalah ramuan yang saya maksud tadi ya, terdiri dari jahe segar, teh, dan madu. Nah, ketika ramuan herbal ini ketika diracik ya, ini insya Allah ini sangat manjur ya buat mengusir flu batuk yang saat ini sedang melanda sebagian orang ya, karena efek dari cuaca dingin. Nah, bagaimana cara meracik ketiga ramuan ini selanjutnya? Yuk simak terus. Nah, langkah pertama, rebus ya jahe yang sudah digeprek. Tunggu hingga air berubah warna, sari-sari jahenya keluar. Ini sepertinya sudah cukup ya, ini air sudah berubah warna dan aroma jahenya sudah terasa. Nah, ini ya benar-benar sahabat semua, ramuan teh jahe madu sudah jadi ya. Insya Allah bismillah, ramuan herbal ini efektif ya untuk mengusir flu, pilek, batuk ya, dari efek cuaca dingin seperti saat ini. Nah, semoga bermanfaat ya. Harapan aku semoga tips ini bisa menjadi solusi buat bunda-bunda sahabat semua untuk menuju keluarga yang sehat. Nah, semoga bermanfaat ya. Jangan lupa like, subscribe, comment, and share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, apotek ada di sekitar kita.